Nyob zoo txhua tus, Huam Can UC nyob rau xav qha ob pom Paj Nyiag tuaj nyob rau hauv TikTok ntxim txaus ntshai kawg kiag yig ntawd UC tuaj loo tua cees nrog Paj Nyiag. Huam Can xav qha ob ne yom, lub Can UC ntawm no ne yom. Kuj pawj kiag mus ib teg, ib teg ntxiv kuj tsis raug thiab na, ib teg ntxiv kuj tsis raug thiab na. Ntawm no zoo nkaus yog thib pus xam ne yom, ntawm no kuj yog thib pus xam Paj Nyiag na, tab mas ntawm lawv lub Can Paj Nyiag xav qha ib ntawm no tej zaum tus ntawm no yuav yog tus tws tshaj plaws nyob rau hauv xav qha ib na, raws li kuv kheev pom los mus na yom. Los xyov yog tias muaj cov keej tshaj kuv pom tsis txog na. Pawj kiag leej ib nab kuj tsis raug thiab, kuj yog av tua peb ib teg. Tam sim no UC nkawd tseem sib daig no, seb UC yuav ua cas na. UC kuj tawm plaws khiav qaij leg thaiv kiag ib ua ntej, pawj kiag ib teg qhuav tsis raug thiab. Huam kuj tam li ntawm ob Huam lawm na. Khiav qaij leg xwb na, Paj Nyiag no na, thib pus xam sub na, yog raws kuv paub na yom. Kuj rau av tua peb ib teg kom kuj khi me me lawm tsis ua cas, yog ceev dhau lawm. Tua kiag tej thaiv kiag ib vuas thiab, rov qab thaiv kiag ib vuas dua li. Khiav tau txaus ntshai tiag tiag na, kuv xav tias ntshe cov neeg pom tag yuav tsis kam tuaj nrog li na, kuv xav na. Ua, qhov muag kuv tej liab ploog tsis tais na. UC los kuj yog tawv tshaj plaws thiab, yog tsis tawv mus no ces kuj yuav tsis vam li na. Tam sim no UC kuj tau Huam tam mus ntawm peb ke na yom. Huam Can UC kuj tau swb ntawm peb ke, pawj kiag mus ib teg kuj tsis raug thiab. Huam Can UC pawj kiag teg thib ob, qhov muag tseem tsis tuag thiab. Tsis paub tias tseem yuav ua cas lub taub hau khawv tas npaum, xam nham pais lawm, qhov muag twg kom tsis tuag. Li ntawd yuav ua li cas? Ua, thaiv ib vuas quaj phiu kawg kiag na, tab thaiv ib vuas tseem tshaj thaiv ib tua qhov nws thiab na. Thaiv ib co tua qhov twb khiav thiab kas tua twb tsis haib npaum no na. Tam sim no UC, Huam Can UC kuj rau av tua mus ib teg, Paj Nyiag kuj rau av tua mus ib teg thiab na. Ib leeg mag ib teg na. Pawj kiag mus ib teg 54 qhov muag. Laiv nyab lub ntawd tej zaum yog mas txwv txaws na, tig raug tsis mob. Tua ntsws. Qhab nees kuj yog ntawm 4-1 lawm ne. Tsuag tsuag lub sij hawm tsis tau leej twg, pawj kiag mus ib teg kuj yog raug av tua pais. Raug av tua txhua thiab. Av tua pais ib nab thiab Paj Nyiag. Ua, lub no kuj av tua tuag los na. Av tua tuag los yog ib nab ces yeej ok. Tsuas xab nyiam li luag ua hauv pawj ib teg kuj yog raug lawv nyab deb tiag tiag na. Av tua pais ib teg mas yeej tsis muaj mas hav tsi li, rau qhov tias ib nab xwb nyem tau ob nab los kuj tsis ua cas, tsuas xav raug neeg na. Ib qaij leg qaij leg na, ua, Huam Can UC kuj raug av tua, ua, tsis yog, tsis yog, kuj yog tus av tua Paj Nyiag. Ntshe leej twg Huam yuav teem nyob rau kem no na. Tam sim no Huam Can UC los kuj yog ceev tas zog thiab na. Khiav qaij leg qaij leg tsis paub tua li na. Thib pus xam Paj Nyiag no na. Lub no es tig rov sab tod ho tuag, tig rov qab sab tom no es ho raug Huam tau li cas ua. Keej dhau na cov xaim tua Huam no na. Pawj kiag mus ib teg UC, Huam Can UC. Qhov Huam kiag pais lawm. Qhab nees kuj yog ntawm 2-6 na. Qhab nees kuj yog tsis tos leej twg kiag li thiab, yog tias leej twg tsis tau ntshai no thov tuaj sim ntawm koj tus kheej koj thiaj yuav paub. Pawj kiag ib teg qhuav mus kuj tsis raug thiab. Tua kiag ib teg qhuav mus kuj tsis raug thiab na. Siab txias txias, siab txias txias Huam Can UC na. Paj Nyiag rau na, siab txias txias na. Txhob cia lawv muab yuav av tua tuag xwb na. Ceev tiag tiag thiab Paj Nyiag no na. Khiav tau heev tiag tiag na, yog leej twg heev tiag tiag no ces tuaj sim li paub na yom. Tam sim no ces qhab neeg kuj cum li no na yom, kuj mag 7-2 li ntawd na. Twg tsis tau ntshai ces tuaj ne.